just wanna speak the name of Jesus. On the 25th of December, during my quiet time, the Lord gave me the prophetic word for 2024. And the prophetic word for 2024 is fruitfulness. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name, your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit. Your name, your name is power. Your name is healing. Oh. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and every living thing that moves on the earth." And God blessed them. This word, then God blessed them, it is an empowering word. That God empowered them to prosper. God empowered them to succeed. God download everything that they need and all what it takes for them to be fruitful and multiply. Sa download taka tu na Kalou ki na bula ni tamata Na nona inaki ni Kalou o iko, for you to be fruitful and also to multiply. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, yeah. Jesus, shout Jesus, Jesus. And Jesus in, oh. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name, Jesus. Ni sa yadra vinaka soqosoqo lotu. Ni yadra vinaka. Haleluya. Dou talomataka vou vei keda na mataka ni siga nikua. Haleluya. Yalayala mada ga mai kevaka o nanamaki tiko mai na mataka ni siga nikua. Sureti keda meda duri vata mada ga na mataka nikua. Vakarau ni da lako mai dua na gauna ni vakavinavinaka. Dua tani na mataka ni siga nikua. Haleluya. Kalou levu, Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Na vanua mada ga iko duri kina, vosa vinakataka mada ga na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, keimami laveti kemuni, keimami vosa vinakataki kemuni ena mataka ni siga nikua. Ni Kalou levu, Kalou cecere, Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Ni Kalou yalodina, haleluya. Na kailavaka mada na yaca i Jisu. Dua, rua, tolu, kaila. Kaila mai Jisu, rua, tolu. Rua, tolu. Haleluya. Mai vakacerecerea na yaca. Ana sega na Kalou e rau tautauvata. Rebe sandere rebe kondoro robo shatara raba kande. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Vosa vinakataka mada ga na Kalou na mataka vinaka daidai. Hallelujah. Vosa vinaka. Vosa vinakataki koya, vakabetena. Mo cavuta e dua na vosa na mataka vinaka daidai. Hallelujah. Hei, e vinaka o koya. Hei, e vinaka o koya. E vinaka, e vinaka, e vinaka. Kalou cecere, na Kalou yalodina. Na Kalou yalodina, na Kalou yalodina, na Kalou yalodina. Hei, e dodonu, e dodonu, e dodonu me laveti. E dodonu me laveti, e dodonu me laveti. Vosa vinakataki koya e soqosoqo lotu. Haleluya, wavolita na vanua oqo. Dolava na gusumu. Dolava na gusumu na mataka vinaka daidai. He is worthy, he is worthy, he is worthy. Haleluya. Haleluya. Raica, rogoca, rogoca. Qo na gauna vinaka o rawa ni cavuta kina e dua na vosa vua. Ena mataka vinaka daidai, na sega tale ni dua na gauna. Haleluya, o na vakarorogo vosa ni Kalou, o na rogo kina na, o na vakatudaliga kina na sere. Qo na gauna vinaka e rawa ni o cavuta e dua na vosa. Ena mataka vinaka daidai, na vanua ga o tu cake kina. Vei ira era sema tiko mai na wekada ena mataka vinaka daidai. Ena ivolamata, vosa vinakataka na Kalou. Ena siga vinaka daidai, ei, o koya sa rui yalo levu, sa rui yalo vinaka. Sa rui yalodina na Kalou edaru qarava. Na loma ni macawa. Haleluya. Veisotavi mai na Kalou. Sega ni dua na ka ni vakacalaka e yacova na nomu bula. That is the God that we serve. Ia na Kalou, e Kalou yalodina. Vakadua tale. Laga tale vakadua na sere, da sokalou tale vua na Kalou. Ena mataka vinaka daidai. Na yaca, na yaca. O, na yaca e talei. Woo! Na yaca. Vakadua tale, na yaca e talei. Na yaca e talei. Haleluya. Vosa vinakataka mada ga na Kalou. Vosa vinakataki koya. Vosa vinakataki koya. O, na yaca talei Turaga. Vinaka vakalevu na yaca, na yaca ni bula. Yaca ni veivinakati. O Turaga, na yacamuni na yaca e talei. Na yaca e talei. Na yaca e talei. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni na siga vinaka daidai. Keimami lako mai na neimami Kalou na yalo ni sokalou. Turaga, na tebe ni gusu i keimami, Turaga, e madrali ni vakacabo isoro na mataka vinaka daidai. Keimami sa vakavinavinakataka na neimami Kalou, keimami doudou ni keimami lako mai matamuni, ni keimami kila ni keimami luvemuni. Ena siga vinaka daidai, soqosoqo lotu, da vakasausau mada ga vua na Kalou. Vakasausau mada ga vua. Turaga ni cecere, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Ka na nomuni vosa, Turaga, cavuta o Jisu, na vosa cavuta o Jisu ena Maciu 18:20. Na vanua, Turaga, e soqoni kina e le rua se le tolu. O, na yaca ya, na yaca ya, na yaca ya. O, na yaca ya, na yaca ya. Turaga, o kemuni sa tiko na keimami maliwa, keimami kidavaki kemuni. Ena mataka vinaka edaidai, Yalo Tabu ni Kalou ni na yavavala, ni na cakacaka na loma ni vale ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu ni sa veisereki tiko na neimami Kalou na bula yadudua. Ena siga vinaka edaidai, Turaga, keimami sa vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo, na nomuni vosa. Turaga, na mataka vinaka edaidai, na vakatavulici vei keimami, vakavinavinakataka na nomuni bula ena nomuni tamata. Ena mataka vinaka edaidai, Turaga, dewadewa ni lomamuni. Ena mataka vinaka, ni dolava na gusu, ni dolava na daliga i keimami, me keimami rogoca, me keimami rogoca, Turaga, na ka ni via tukuna vei keimami. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Cecere tiko na yacamuni, sega tu keimami masu, sega na yaca tani keimami masuta, na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dauloloma dina duadua ga. Haleluya. Se bera ga ni da dabe sobu, lululu mada ga vei le tolu na tamata. Haleluya. Na mataka vinaka edaidai, dua mada ga na vosa. Haleluya. Veivakalougatataki, cavuta mada ga vua na siga vinaka edaidai. Haleluya. Dua tale mada na noda sau vua na Kalou na mataka vinaka nikua. Haleluya. Na mataka vinaka nikua, na veisau vakalailai na noda veikidavaki nikua. Mataka nikua au sa kerea iratou tiko na matasere me dua na sere me ratou lagata, me rawa ni kidavaki iko na mataka vinaka edaidai. Emeni. Emeni. Mai na zone 1 kei na zone 47, 48, soqosoqo lotu i Tovata. Vei ira era sarasara tiko mai na noda vulagi ena mataka vinaka edaidai. Na sere oqo ena votai vei kemuni yadudua ena mataka vinaka edaidai. Haleluya. Vuki vua, se vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, iko na luve ni Kalou. Tukuna tale vua, iko na luve ni Kalou. Ena mataka vinaka. Qo na sere ena votai vei iko ena mataka vinaka edaidai. Matasere. Au luve ni Kalou. Au sa bula vou. Sega ena noqu igu, ena loloma i Jisu. Toso mada ga vua na Kalou ena mataka vinaka daidai. Kidavaki koya tiko e yasamu, tukuna vua, bula vinaka luve ni Kalou. Vosa vua, vosa vua, raica na matana, tukuna vua, bula vinaka luve ni Kalou ena mataka vinaka daidai. Haleluya. Haleluya. Sa vinaka da mataka vinaka nikua, eda na masulaka tiko na nodra bula na gone yalewa, na timi ni netball na Nasinu Primary School. Da vakasausau mada ga vei ira, da kidavaki ira tiko na mataka vinaka nikua. Era vavarau tiko mera lai qito na netball i Nadi. Ena mataka vinaka daidai, da na sureti iratou mada ga mera lako sobu mada ga mai, vata kei ira na kena official. Ena mataka vinaka daidai mera rawa ni lako sobu mada ga mai, eda na mai masulaki ira tiko ena mataka vinaka daidai. Aleluya. E 110 tiko na gone yalewa lalai era na lai vakaitavi tiko. Da vakavinavinakataka tiko ni rawa ni matataka tiko na noda yasayasa i ke na Nasinu. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena mataka vinaka daidai. Da lako mai noda vakabauta ni na Kalou na veisotavi, kila tu na ka era gagadre kina. Lakolako sobu na veika e dodonu na sasagataki ena mataka vinaka daidai. Na noda masu ni na Kalou na maroroya na tale ga na sotava na nodra dui bula kei na sasaga kece era sasaga kina ena siga vinaka daidai. Dodonu mada ga mai na ligamuni ena mataka vinaka nikua. Aleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka daidai ni keimami lako mai. Turaga, ena mataka vinaka nikua ni dodonu tiko na liga i keimami ni mai masulaka tiko na timi ni netball. Ira na gone yalewa, ira na kena official. Turaga, na lakolako ni qito na loma ni macawa sa tu i liu na neimami Kalou i Nadi. Keimami vakabauta tu, Turaga, na siga vinaka daidai na nomuni kaukauwa, Turaga, e cavuta o Paula, Turaga, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki au. Mataka vinaka daidai, Turaga, keimami sereka na loma ni vale oqo na nomuni veivakalougatataki ena siga vinaka daidai. Na veika, Turaga, e gadrevi tu se vo na neimami Kalou, keimami masu nikua ni na veisotavi ena lakolako, bula vakailavo se na bula cava ga na neimami Kalou. Ena siga vinaka daidai keimami masu tale ga na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki na nodra dui bula. Turaga, ena siga vinaka daidai ni solia tiko vei ira, Turaga, na yalo, Turaga, na de ni vakasama, na de ni vakanananu na neimami Kalou. Ka era na cakava era na vakatulewa donu na nomuni gone yalewa ena vanua ni qito. Keimami sa laiva vei kemuni ena siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu, Turaga, nodra lako mai, nodra vakabauti kemuni ena siga vinaka me vaka o Tevita. Turaga, nona raica, Turaga, nona raici Koliaci. Turaga, e sega, e raica o koya, Turaga, e a raici kemuni ena mataka vinaka daidai. Na vanua era golevi kemuni mai kina ena mataka vinaka daidai. Turaga, era raici kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Keimami sa sereka tiko na nomuni veivakalougatataki na loma ni vale. Ni vakalougatataka na nodra bula, vakadeitaki ira tiko ena mataka vinaka daidai. Vakalesui tiko vei kemuni na vakavinavinaka, cecere tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Da vakasausau tale mada vua na Kalou, vinaka vakalevu. A rawa tale ni tara na nomuni dabedabe ena mataka vinaka daidai. Haleluya. Sega ni tauri keda vakabalavu, kerei iratou tale ga na IT kevaka ratou rawa ni kauta mai vei keda na noda itukutuku na loma ni macawa sa tu i liu. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Tekivu tiko ena siga Moniti ni mataka me yacova tiko na Lotulevu. Eda na sema tiko vakavuvale ni CMFI ena dua na gauna ni lolo vakataniela. Oqo me baleta na vakavakarau ki na Siga Tabu ni Penitiko ena ka19 ni Me. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli nei Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda vale ni lotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Siga Vakarauwai mai oqo. Wase ni koro 40, 41, 42, kei na wase ni koro 43. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na ivakayakavi ni Turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Mai na ika12 ki na ika17 ni Me, ena vakayacori tiko kina e dua na keba me baleti ira na noda isolisoli ka ra lewena tiko na kalasi lima ka lako cake ena Sunday school. Ena kena matailalai ni tuvatuva me baleta na nodra keba kei na nodra registration, sa kerei mo ni qai raici iratou na ilesilesi ni Children Ministry ena foyer. Do you have the character and capacity to be part of an agency that represents Christ's compassion in culture? How can we make God real, tangible, and accessible as believers? Jesus said, "Go ye into the world and preach the gospel." Jesus never intended for believers to be part of an agency that's isolated from the world. He preached the gospel not just by teaching on a mountainside, but by building relationships with people. At Global Compassion, like Jesus, we are in the business of redemption. We intend to be an agent of transformation through which the world can see Christ. Bula, my name is Sharuk, and I'm residing along this Khalsa Road. It's really a pleasant morning to see the church community partaking in this particular cause, trying to help the community keep the environment clean, and also making sure that they are maintaining this place. Of course, it's a communal activity, and it's really good to see the youths and all the different segments that's actually partaking in this cause. Thank you on behalf of the Nasinu Town Council, the executive chair and the staff members. We are appreciative of Global Compassion Group for taking part in the cleanup campaign. And while the town council is doing its part, we need, you know, the wider community, such as the Global Compassion Group, to help us in keeping the Nasinu Town Council clean. This is inspiring and also motivating other people to keep the Nasinu municipality clean so that we live in a very hygienic place. To encourage this spirit, Global Compassion has organized a number of community activities in the month of April and has called the members of the World Harvest Centre Church to give their time and resources towards those who are around us who are in need. We are fortunate that we also have the support of youth groups from the Methodist Church, the Anglican Church, and students from CATD Nadave, in addition to the logistical support of the Nasinu Town Council and Ministry of Health for the cleanup campaign along the Khalsa Road community. Let us be the agency that is full of God's character, presence, abundance, and anointing that will meet the needs of people in society. Global Compassion, the representative of Christ's compassion in our world. Aleluya. Dua ga na ikuri ni tukutuku ena siga levu vinaka nikua vei keda ga na turaga. Aleluya. Tavia mada ga koya tiko qori e yasamu kei turaga, tukuna vua na nomu itukutuku qo. Vei keda ga na turaga, ni suka ga na lotu na siga levu nikua, sa kerei tiko kevaka daru ni sota ga na loma ni vale. Na siga levu vinaka nikua, dua tiko ga na itukutuku ena via vakadewataki vei keda ena mataka. Me ni sa kila ni sa da rogoca na turaga, vakadua tale, oti ga na lotu na siga levu vinaka nikua, kevaka daru ni sota i ke, na dua tiko ga na itukutuku ratou vakarautaka tiko na italatala veivuke na siga levu vinaka daidai. Vinaka, vuki ga e yasamu, tukuna vua koya na gauna ni soli. Aleluya. Vinaka, se bera ga ni tauri vei keda na noda isolisoli na mataka vinaka nikua, au na via kauti keda tale ga e tolu na macawa sa oti, ya na imatai ni noda Mission Sunday. Valutu mai ke o talatala, e dua na talatala qase, e dua na itukutuku au vakabauta ni na veivuke vei keda ena mataka vinaka daidai. E wasea tiko o koya e vitu na ka, na ivakarau ni bula e dodonu me bulataka e dua na tamata, dua na tamata vakabauta ena siga levu vinaka daidai. Cavuta tiko o koya ni e bibi vei keda ena noda waraka tiko na Kalou na veivakarau ni bula e dodonu meda vakayacora tiko. Haleluya. Na sega na wele, tukuna vaka tiko e Samu, kakua na wele. Ena siga drau ni da wele, ni da waraka tiko na Luve ni Kalou se nona lesu mai na Luve ni Kalou na siga levu vinaka daidai. E vitu na ka e wasea tiko o koya, na vitu na vakarau ni bula. Dua na masu kei na lolo, dua na veivakalotutaki, katolu na bula ni veivakatisaipelitaki, na kava na tei lotu, kalima na world mission, kaono na bula ni sokalou, kei na otioti na bula ni noda rekitaka na bula ni noda soli ka. Ena siga vinaka daidai, e talei vei au ni mai qai mai wasea rua o koya ena nona vidavidia na vitu na vakarau ni bula oqo. Dua na wasewase ni bula, na imatai ni wasewase e vakatoka tiko o koya na noda assignment se na noda itavi. Ena mataka vinaka daidai, mai dabe tiko kina e va na ivakarau ni bula. Ena mataka vinaka nikua, ya na bula ni veivakalotutaki, na bula ni veivakatisaipelitaki, na bula ni tei lotu vata kei na world mission. Na karua ni wasewase, eratou a davo tiko kina na tolu, vakayacana tiko o koya na kena vavalagi, the fuel that powers your task. Na kena vakaviti beka na waiwai koya a tosoya na nomu veiqaravi se na ka e kacivi iko kina na Kalou mo cakava ena nomu wawa tiko ena siga vinaka daidai. Emeni. Ratou wili tiko kina ya na bula ni masu kei na lolo, na kena karua na bula ni nomu sokalou, vata kei na katolu na bula ni nomu soli ka se nomu marautaka se nomu rekitaka na soli ka ena mataka vinaka daidai. Da vakavinavinakataka na loma ni soqosoqo lotu. Emeni. Na soqosoqo lotu ena siga vinaka daidai da lewena, o koya sa mai structure-taka na ka kece oqo, e sega ni dodonu, e sega ni ka vou vei keda. Emeni. Tavi koya tiko e Samu, tukuna vua, e sega ni ka vou vei keda na vitu na ka oqo. E sega ni dodonu me ka vou vei iko. Sa tiko oti na loma ni soqosoqo lotu, sa system tu vei keda, e sa structure-taki tu oti tu na loma ni soqosoqo lotu ena siga levu vinaka daidai. Eda vakananumi ga ena siga levu vinaka daidai, ena kena basika tiko na bula ni vakarau ni bula oqo, meda bulataka na bula oqo. Emeni. Me kakua ni dua na ka e vakanananutaki ga, io, me sa da bulataka ena siga vinaka daidai. Tavi koya tiko e Samu, tukuna vua me bulataki. Cavuta tale vua, tukuna me bulataki. Ena siga levu vinaka daidai. Io, na mataka vinaka nikua, au na via dreta ga mai e dua na ivakarau ni bula me rawa ni veivuke vei keda ena siga vinaka daidai. Ena bula ni noda rekitaka na soli ka ena siga vinaka daidai. Au na via kauti keda ga e dua na tiki ni Vola Tabu me na veivuke vei keda ena Cakacaka 20, au qai kerei iratou ga na IT, kerei iratou ni biuta cake mada ga mai. Na Cakacaka 20, kei na kena tikina ga e 35. Tiki ni Vola Tabu kilai levu. Haleluya. Ena ka kece ga au sa vakatakila vei kemudou, ni sa kilikili mo dou dau cakacaka vaka oqo, mo dou vukei ira era sa malumalumu, mo dou nanuma tale ga, rogoca na vosa oqo. Haleluya. Mai cavuta ke o Paula, qai tukuna o koya, mo dou nanuma tale ga na vosa ni Turaga ko Jisu, ni sa kaya ko koya, a ka ni veivakalougatataki vakalevu me soli ka, ka vakalailai ga me taura na ka. Amen. Haleluya. Au na via kauti keda e dua na italanoa oqo me, qo na nona vosa tiko o Paula vei ira na kai Efeso, ira na qase ni lotu Efeso. Sa vakarau mai biubiu o koya me sa oti na cakacaka, oti na veiqaravi. Sa rua vakacaca na yabaki nona veiqaravi tiko mai. Sa qai lako mai nona vakanananu me sa lesu ena siga levu vinaka daidai. Haleluya. Qo na vanua e qai mai cavuta kina o koya na vosa. Qo na icavacava ni nona vosa. Ena siga levu vinaka daidai. Sa vakila o koya, ena yalona sa kila o koya, au sa dodonu me toso. Emeni. Haleluya. Sa qai tatau tiko o koya, veitataunaki tiko o koya vei iratou, raica au sa cakava na ka oqo, na ka kece sa set, o yau meu sa lako, meu sa lai cakava na cakacaka. Kemudou sa dau matua mai, sa dau rawa ni tara na cakacaka. Haleluya. Na siga vinaka daidai. Io. Qai dua na ka qai yaco vei ira na soqosoqo lotu mai Efeso, vei iratou na qase ni lotu. Qai ratou rarawataka na nona sa rui lesu, na nona sa mai lako. Baleta na vuna oqo, baleta o ira mai Efeso era sa raica na ka levu mai cakava na turaga oqo. Na tei lotu, na tubu, na toso ni lotu, na vakavuvuli, na ka vinaka kece era raica na nona bula. Sa qai vaka e rarawa o ira vei ira, e lekaleka vei ira na rua na veimama ni yabaki. Haleluya. Haleluya. Sau tale mada vua na Kalou ena mataka vinaka daidai. Haleluya. Sa qai siqema o Paula ena rarawa ni yalona, sa vakila o koya. Vakila o koya, sega. Via dredre toka na lakolako oqo baleta ratou sega ni ciqomi au rawa tiko o ratou na lala oqo. Baleta na noqu lako. Qo na vanua sa qai basika kina na vosa oqo. Me qai mai tukuna o koya, mo dou nanuma tale ga na vosa ni Turaga. Qai vakalesui koya, qai vakalesui, oqo na vosa e sa dau rogo vakawasoma vei ira mai Efeso. Sa dau tataunaka vakalevu, sa dau vosa vakalevu vei ira o Paula. Sa qai vakalesuya tale mai o koya na vosa, raica mo dou nanuma tale ga na vosa ni Turaga ko Jisu. Haleluya. Haleluya. Na vakanananu tiko vei Paula oqo. Sega, o yau me dua na ka meu cakava, e dua na ka meu tukuna vei ira niu se bera ni lako. Qai cava cakava o Paula? O koya sa qai dusi ira vei Jisu. Emeni. Tukuna o koya, raica, dou raici Jisu. Kakua ni dou raici Paula. Ya na vuna e dredre tiko kina na lakolako, ya na vuna e dredre tiko nomudou biuti au. Baleta o kemudou dou raici au tiko. Emeni. Raici Jisu, sa qai dusi o koya, raica mo dou nanumi Jisu, dou raici Jisu, dou raici koya. Na ka oqo o Jisu, na ka kece oqo o Jisu. O yau a soli ga vei au o Kalou, o yau a talai ga ni Kalou, o Jisu ga a kauti au mai ke. Ena siga levu vinaka edaidai. Haleluya. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vua, ka kece ga o Jisu. Haleluya. Qo na vanua sa lai basika kina me sa raici Paula, sa ra lecava, segai. Na ka ni veivakalougatataki kece a lako mai vei Paula, sega. O Paula a via tukuna vei ira na ka ni veivakalougatataki kece mai yaco i ke, a lako mai vei Jisu. A lako mai vua. Ei, soqosoqo lotu, na ka kece e yaco tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Haleluya. Na toso, na tubu, na ka kece. Da raici Jisu ga. O Jisu e vakavuna na ka kece. Keda suai, keda talai, keda tamata ga ni, haleluya, da tamata cakacaka ga ni nona veiqaravi na Kalou ena siga vinaka edaidai. Haleluya. Saga o koya, let's focus on him. Focus on Jesus because he is the author and the finisher of our faith. Koya na vakacavara na lakolako. Ya na vuna a via dusi ira kina ena siga vinaka. Raica, ena siga vinaka edaidai, na Kalou, dua na ka meda lokataka na vu ni yaloda. Haleluya. Na ka kece o taukena qori e lako mai vua na Kalou. Na isolisoli se na ka ni loloma kece, na taledi, na iyau, na gauna mada ga daru biubiu kina me yaco mai oqo, na ka kece ga o rawa ni nanuma ena siga vinaka edaidai, it comes from God. E lako mai vua na Kalou na veisolisoli vinaka. Raica ni vaya na noda rai, ni sa vaya na noda vakanananu, ni da kila na ka kece e lako mai vei na Dauveibuli. It comes from the Creator. Haleluya. Ena duatani noda na raici keda vata kei na ka e solia vei keda na Kalou. And when we look at ourselves, we look at the gifts, we look at the talents, we look at the treasures that God gives. Sa na duatani na noda rai. Da sa na veiraiyaki, da sa na sega ni raici keda, da sa na kila o keda na ka e solia vei au na Kalou, baleta tale e dua. Sa na vaya, baleta ni da sa raica, we are depending on God and we have faith in God. Haleluya. Ya na vuna a qai vosa kina o Paula vei ira, raica ni raici Jisu. Oti ya sa qai vakaraitaka o koya e dua na vakarau ni bula. E rua vakadua na vakarau ni bula, tukuna o koya, e ka ni veivakalougatataki vakalevu me soli ka, ka vakalailai mo taura na ka. E rua vakadua. Tukuna o koya, e dua i ke na soli ka, ya e dua na vakarau ni bula, dua tale ga na vakarau ni bula na taura na ka. Ena duidui ga, rau duidui na grade. E dua e vakalevu, e dua cava? E dua vakalailai. E rau vinaka ruarua, e duidui ga na grade. One blessing is greater, another blessing is smaller. A via tukuna tiko vua o Paula, dou digitaka na vanua mo dou dadabe kina. Emeni. Tukuna o koya na ka ni veivakalougatataki vakalevu sara na bula ni soli ka. E, na bula ni soli ka, na nona bula sara ga na Kalou daru qarava. Na bula ni soli ka, na bula na Kalou sara ga daru masuta. Na Kalou e daru vakabauta. Na Kalou daru sokalou kina. Na bula ni soli ka. Haleluya. Nona nanumi iko vata kei au. E dade o koya na standard levu taudua, na veivakalougatataki levu. Mai mate kina o koya na kauveilatai. Haleluya. Solia na nona bula. Vakanananutaki iko vata kei au. Soli ka o koya ena ka ni veivakalougatataki levu. Me rawa kina ni daru luvena, daru dadabe ena mataka vinaka daidai. Emeni. Au vaka tiko qo vei ira na lewe ni zone, e. Na bula ni soli ka, o koya e dua na iyaragi. It is a weapon. Giving is a weapon. It kills greed. E vakamatea o koya na bula ni kocokoco. Emeni. Na soli ka e vakamatea na bula ni kocokoco, e vakamatea mada ga na bula o yau. Baleta e vuqa na gauna eda dau via tiko na category ni taura na ka. Taura na ka e vinaka, io, vakalailai ga na kena vinaka. E vakalailai ga na kena vinaka. Baleta ni o taura na ka, iko nanumi iko ga vakataki iko. You are isolated, you become lonely. Baleta na cava? That gift is only for you. You are having it, you are receiving it. Iko vinakata ga mo vakayagataka ga vakataki iko. Baleta ni bula ga ni soli ka, mo soli ka vakalevu, e dua tani na draki. Hallelujah. Ena vakayacora na Kalou ki na nomu bula. Emeni. Na mataka vinaka nikua, au kila eda na qai digitaka o keda. Au kila ga me vaka na nona vakananumi ira o Paula, na vaka tale ga kina na mataka vinaka nikua na nomu vakananumi o iko. Ena mataka vinaka, na dina ya se dina ga na vica vata na yabaki sa oti, na 1000 na yabaki sa oti. Na dina ya ena dina tiko ga, baleta qo na dina ni vosa ni Kalou. Ena mataka vinaka daidai. Haleluya. Marautaka na mataka vinaka nikua na category ya mo na tiko kina. Haleluya. Au vakabauta o iko na sega ni maroroya na ka. Haleluya. O iko na tiko na category, haleluya, ni solia na ka. Ena mataka vinaka daidai. Vakalougatataki keda na Kalou na vanua ga dabe kina. Ena mataka vinaka nikua, cuva sobu mada ga na masu vata kei au. Haleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataka na rarama ni nomuni vosa ni rawa ni veivuke vei keimami ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki, me vaka e veivakadeitaki o Paula vei ira na qase ni lotu mai Efeso. Ena vaka tale ga kina na nomuni vosa ena siga vinaka daidai, Turaga, na vakadeitaki keimami me keimami digitaka na category donu me keimami dabe kina ena siga vinaka daidai. Turaga, na vakarau ni bula ni soli ka, oqo na nomuni bula, na nomuni itovo. Ni vukei keimami, Turaga, na siga vinaka daidai, na ka kece keimami vakayacora, me keimami kila, Turaga, e yaloyalo, Turaga, ni nomu bula ena siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Me vakalesui tiko vei kemuni na vakavinavinaka, cecere tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Kerei ratou tiko ga na dau ni tauri soli. Tou lako sobu tiko ga, kerea tiko ratou na matasere, kevaka rawa ni dua na sere vei keda ena siga levu vinaka nikua. Vica vata na yabaki, lokiloki voli ga. Matamata mai. Hallelujah. Praise the Lord. Bula vinaka, yadra vinaka, bula maleka. Qo na nomu soqoni, qo na noda soqoni. Kalou sa tiko ena loma ni valenisoro ena mataka ni siga edaidai. Whether you feel it or not, sega ni vakacala na dina ni vosa ni Kalou, rua se le tolu cavuta na yacaqu, au sa tiko ena kedratou maliwa. Sau vei koya, sau vei koya. Vinaka vakalevu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Vakasamataka tiko dua na talanoa, dua na turaga, gole tiko ga na, qo na talanoa, dua na talatala, au vinakata meu talanoataka mada. Lako tiko o koya me na gole ena dua na vanua ni gade, mani basika dua na vanua ni veibulu, na vanua tiko na cemetery, na bulubulu, mani takoso yani, lako yani loma ya. Vakurabui sara ga, kurabui o koya ni sa duri mai dua na cauravou, taura nona pistol, lave nona dakai i matana, qai kaya vaqo vei koya, "Hands up. Duri vakadua i keri. Au na vana iko ena dakai qo, na mate, ka kece ga e tu qori, solia mai. Sa rogoca, kua ni vuki matau, kua ni dro, au sa na vakarau vana iko nikua, na vakamatei iko." Dre cake vakamalua na cauravou ya, baleta ni a lotu vaKarisito, tamata vakabulai, dre cake vakamalua na iVola Tabu, mai taura tu yani. Baci kauwai sara na cauravou, taura tiko na dakai, raica koya e dua tale na ka lolo e tiko i ligana. Na cava qori? Sa ta, na cava taura tiko i liga matau? Kaya vaqo, "This is my gun." Qori nomu dakai, qo tale ga noqu dakai. Kurabui sara gone ya, kaya vaqo, "Hey, what kind of gun is that? Dakai vakacava qori? Sega ni vaka na dakai au taura tiko qo." Rai mai boy, dakai qori, ke vanai au, calati au, au bula. Soti au. Ke lau yadrequ, au na mate. E calati au, au na bula. Koya qo, i lau i keri, o bula, calati iko, mate. Vakasosou mada vei Jisu. Praise the Lord. Emeni. Da vakatusa vata mada ga na vosa ni Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Rawa mada ga ni da wilika na vosa e tiko ya. Dua, rua, tolu, laveta cake na iVola Tabu, dua, rua, tolu. This is my Bible. Rawa ni vakadua tale, rawa ni so sa yadra. Praise the Lord. Hallelujah. Dua, rua, tolu. This is my Bible. I am what he says I am. I have what he says I have. I can do what he says I can do. Today, I'll be taught in the Word of God. Hallelujah. Vakasausau mada vua na Turaga. Vakasausau mada vua na Turaga. Ya noqu masu ni Kalou ena vakalougatataki keda ena soqoni lekaleka ena mataka ni siga nikua. Vakaloqaqataki tiko na yaloqu rawa ni mai duri ke. Au marautaka na Turaga rawa ni soli tiko na gauna oqo. Au vakavinavinakataka na veiliutaki. Sa au raica lesu, sa dede sara au qai cabe ena vanua oqo. Sa via warfare vakalevu tiko na vica na siga qo. Sa baki sa oti sara au sa mai duri ke. But one thing I know, that this service is yours. E nodaru soqoni qo, na Kalou na vakalougatataki iko, na Kalou na vakalougatataki kedaru. Guilecava na ka sa sivi, guilecava na ka yaco na noa, forget it. Qo na mataka ena talevi keda vakaidina na Kalou, baleta ni Kalou sa dau vakavouya nona loloma ena veimataka kece ga. Sau vei Jisu ena mataka talei ni siga edaidai. Au na vosa tiko dua na ulutaga rawarawa. Vosa tiko vei au na Kalou, na wasea na vakasama oqo, vakavinavinakataka na turaga ni Ono-i-Lau sa mai wasea tiko na noda vica na noqu ulutaga ni siga nikua, au sa kaya tiko vei koya, qori na noqu ulutaga. Vosa vakabibi keri, au na tomana ga yani. Bibi noda raici Jisu. Ena mataka ni siga nidai, ulutaga rawarawa sara, noda bula ni raici Jisu. Wilika mada, dua, rua, tolu. Noda bula ni raici Jisu. Dua na vosa vola tiko ra, dua, rua, tolu. Draki qo, Jisu ga. Ke o rai na sa matau, rai na sa mawi, ke o raica na ka sa qima, na ka sa oti, o raica na vula sa oti, o rai vaya 360 degrees. Na vanua o dabe tiko kina sa Jisu vakaveitalia ga. Sa vakacava? Sa Jisu ga e cakava, Jisu ga e vakayacora tiko, Jisu sa takoso tiko, Jisu sa vosa tiko. Whether you believe it or not, na vuravura oqo e nona tiko o koya, na ka e cakava tiko, e na ka e nanuma ga o koya me cakava, ena cakava. Turaga na marama, ya na yaga meda sa na rai kea na siga edaidai. Marautaka na bula ni MC ni a vosa vakalekaleka kea. Cauravou na goneyalewa, turaga na marama, nanuma ya. Eda lako mai vei Jisu, dua na siga eda na lesu tale vei koya. Whether you believe it or not, dua na siga o na duri matana, o na vakabauta sega, o na duri kea. Eda na saumi taro na vu ni veika sa caka ena delana mai Kalivari. Noqu tiki ni Vola Tabu rawarawa, yaga meda na wilika vata mada na siga edaidai. Lesoni na Iperiu kena wase 12, ena 1 na kena tikina e 3. Lekaleka sara, au kerea mada veitokoni mada ga. Ko sa bera wili Vola Tabu na mataka lailai nikua, dua, rua, tolu. Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga na lewe vuqa, e vaka na o era sa vakaraici keda. Dua, rua, tolu. Meda biuta laivi tu na ka bibi kece kei na valavala ca eda sa tau rawarawa kina, ka meda ciciva tiko ga na cere sa tu e matada, ka meda vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna, a sauma tale ga na noda vakabauta. Talei na kena icegu cake, au na vosa vakalekaleka mada ga i kea. Au na qai wasea vakalekaleka na soqoni qo, na lesoni qo. Noqu masu ni Kalou na tavia na yalomu. Noqu masu ni Kalou na vakaloqaqataki iko na vanua o dabe tiko kina ena mataka talei ni siga edaidai. Kena icegu e cake, ka vaqo na kena vakadewa. Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga e lewe vuqa, e vaka na o era sa vakaraici keda. Vaka e kauti au vakalekaleka na Kalou ena lesoni qo, niu rai lesu na vica na macawa sa oti, ena vuku ni ka veivakurabuitaki e yaco na noda vuravura, e a focus kina rauta ni 7 billion people. Era vakanamata ena o e cake, era rai cake lomalagi. Ena vuku ni ka mai yaco ya, na butoleka e yaco na sa ni vuravura ya. Era vakaraica se koya na ka e bulia o koya SUN, na matanisiga. Era qai wanonova na vica vata na aua me yacova na gauna sa butoleka na vuravura. Vei au, vakavosa vei au na Kalou na vakasama ya, sa sega ni qai dua nona ulubale e dua na turaga se dua na marama, se dua na kevei se kevei a vakanamata ni matanisiga na siga ya. Baleta ni sa cakava tiko o koya na ka kece ga e yaco ya. Au sa noqu masu ga na veigauna me ra kakua ni guilecava na SON, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ko na ivakaruru, ko na inuinui, ko na yavu, ko na ivakadei takele ni vuvale na veigauna kece ga. Sa sega na ulubale ni tamata e vuravura daidai. Au vosa wale vakalekaleka e kea. Roma kei na wase 1, kerea ni biu mada mai cake na tikina Vola Tabu oqo, Roma wase 1, ena tikina ga e 22, 23. Ena mataka ni siga daidai. Au wilika mada na, kevaka sa biuta mai cake na kena vakaviti, biuta mada ga mai cake. Dua, rua, tolu. Au wilika mada na kena vakavalagi, na Amplified Bible. Vaqo na ka e yaco. For ever since the creation of the world, this is invisible. The world, his invisible attributes, his eternal power and a divine nature have been clearly seen, being understand through workmanship, all creation, the wonderful thing that he has made, so they who fail to believe and trust in him are without excuse and without defense. Sa sega tiko na ulubale ni vuravura, turaga ni marama, na four corners of the globe, na ka yaco tiko na vica na siga sa oti. Da vakavinavinakataka na Kalou, sa tekivu me vosa na Kalou, tekivu me vunau na Kalou, tekivu me cakacaka na Gone Turaga o Jisu ena four corners of the globe. Me vinakata me vakaraitaka na lomana. Sa vosa ena butoleka, sa vosa tale ga ena uca ena vanua o Dubai, na ka yaco na vanua o Dubai. Kevaka o vakarogoca tiko vica na niusa yaco, o ratou ya ratou kilai ni ratou dau bulia na nodratou draki. Ena macawa vica sa oti, e veicalati na nodratou plan ni sa vakatauca o lomalagi ko na taukei ni draki. Haleluya. Na uca era sarava na wai ni lutu ena desert ya, era sega ni vakabauta vakadua. A sa noqu masu, ra Musulomani, milioni vakamilioni tiko sa ni vuravura ya, ena calata me na raici Jisu, koya e vakavuna na veika kece ga yaco. Sa mada vua na Gone Turaga o Jisu. Na veika yaco ena noda bula na siga daidai. Vaka o lako curuma tiko qori na mataka nikua. Vakadinadinataka tiko na mataka ni siga daidai. Yaga me vukei keda ga, me drive-taki keda, me da raici Jisu vakamaleka, sa vua. Kua ni vakatara na veika yaco me kauti iko lesu vuravura. Kua ni vakatara na veika dau basika me kauti iko tani mai na kavatoka ena serau ni Kalou. Digitaka na veika kece ga yaco na noda vuravura. Me da ciqoma na ka e kaya tiko na Turaga, ni o koya sa cakava tiko na lomana, sa vosa tiko vei keda vakusarawa ena veigauna, na veigauna kece ga. Turaga na marama, e noqu masu ni Kalou na vakalougatataki keda ena lesoni vinaka au vinakata meu wasea ena siga daidai. Kena icegu tiko i muri, vaka tiko oqo. Ena vuku ni ka oqo sa vakavolivoliti keda, sa vosota na kauveilatai, ka sa sega ni madua. Kena icegu mada ga i cake, biuta tale mada mai na kena tekivu ni tikina Vola Tabu ya. Masu ni Kalou na vakalougatataki keda. Au via vosa wale ga vica na tikina, au qai lai vakacavara tiko i muri, au na qai wasea ena ka dodonu me da rogoca vata ena siga daidai. Sa noqu masu ni Kalou ena vakalougatataki keda ena mataka siga daidai. Praise the Lord. Hallelujah. Rogoca qo. Me da biuta laivi tu na ka bibi kece, e valavala ca sa tao rarawa kina. Turaga na marama, ena bula lekaleka da mai bula tiko ni bera ni voqa na davui. Bera lesu mai na Gone Turaga o Jisu na taukei ni lotu. Bera ni voqa na davui na siga ya, na miniti ya, sega ni dua e kila. Dua na ivakaro e tiko qo, yaga me da na vulica, yaga me da vakauqeti kina na mataka siga daidai. A sa i koya me da biuta eso na ka e vakabibitaka na nomu taubale kei na nomu ciciva na cere. Au kila e yaga vakalevu vei keda me da vakananumi kina na siga levu nikua. Dabe tu nikua, o rai tiko mai. Iko vakila sara tiko ga na ka e tarova tiko nomu masu, tarova nomu lotu, tarova nomu qarava na Kalou, vakila tiko qori, sega ni yaga me tukuni tale. Na bula ni daulewa, na bula ni dautagane, na bula ni vosavosa ca, na bula ni kakase, na bula ni daumateni, na bula ni viaviatagane, ni viavialewa. Kena valenibula kila da dau tawa rawarawa kina. Ka tukuna vakadewa oqo, o Koko, o iko, o kedaru, me daru cakava dua na vakatulewa me sa biu laivi, cavuta kece biu laivi. A dua tiko na cakacaka vinaka ya, bera ni voqa na davui. Ni voqa na davui, bera ni voqa na davui sa na bera. Ke ra tiko na tovo ni bula ya, na vakataotaka na muqai. Vakataotaka na noda vuka i cake ya. Baleta na cava, na veika kece ga ya cata o Jisu. Ka tukuna na iVolatabu, sau ni valavala ca na mate. Ena mataka talei ni siga edaidai, vakasausau mada vua na Turaga. Ena vo ni gauna sa tu qo e matada, sa yaga meda sa biuta laivi tiko. Cakava tiko e dua na necessary adjustment. Caka tiko so na vakatulewa qaqa. Sa biu na ka donu me biu. Coba na ka donu me coba, taura na ka donu me vukei iko na nomu lakolako. Viritaka laivi, dilitaka, vakacacana, caqeta. Vakacala se koya so na veika e rawa ni kauta mai na mate kei na uta. Na nomu bula vakayalo, rawa tale ga kina vei iko mo cava kei na rusa. Vakasequruquru bati mai eli ena dua na siga ni sa voqa na davui. Turaga na marama, ena noqu masu ni siga edaidai ni veivuke na Yalo Tabu ni Turaga na soqoni oqo. Noda raici Jisu vakamaleka sa vakatautaki noda cakava e so na put off. Ka kece ga o kila ni vakamatei iko, vakamatea. Dua na turaga cavuta dua na vosa, kill it or gonna kill you. Ko sega ni vakamatea, na vakamatei iko. Ko sega ni biuta, na kauti iko tani ki na rusa. Divertaki iko ki na sala vakalou, na vakaloloma, na madua ena veisiga ni mataka. Au sega ni vosa tiko vei koya dabe e yasamu, au vosa tiko vei iko. Sa rui balavu nomu lotu, na valenilotu qo, vulica mo bula vakadodonu. Vulica mo bula savasava, maroroya na savasava ni Kalou, na Kalou e cata na valavala ca. Vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki qo, na vatavata qo, veivutuni rawa ni sa siga me to Jisu lomani iko, boy. Sisa, taki na turaga na marama, na valavala ca da dau tawa rawarawa kina me sa biu laivi. Baleta na Kalou e cata na valavala ca, Kalou e lomani keda na mataka talei ni siga edaidai. Kena icegu i cake, vaqo tiko na ka e tukuna. Ka meda ciciva tiko ga na cere sa tu e matada. Eda tiko e dua na gauna ni cici cere. Eda sa cici kece tiko na gauna oqo, ciqomi Jisu sa qiri lali ya. A tekivu tiko sa ko na starter ni lakolako oqo na gone turaga o Jisu. A tekivu meda cici mai. So vei keda dabe tiko nikua, au sa raica ga, au kila. So nikua tekivu mai na gauna every home ra cici mai. Au raica tiko e dua, dua dabe toka ya, Ulusikoa, dabe toka na kona ya. Praise the Lord. Au raici koya sara mai Seniwaloa sa buni ga vinaka tu. Sa cici tiko mai, yacova nikua, au tara na ligana e tuba, vinaka vakalevu na cici mai. Vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na qarava na Kalou. Turaga na marama, qo na cici cere. It's a long distance run. Sega ni cici lekaleka me 100 meter dash. No, no, no. Qo na cici balavu. E yaga tiko me sa luva na ka me luva. Sereki na ka me sereki. Caqeta laivi na ka donu me caqeta laivi. Kua ni vakalusi gauna na ka ena vakamatei iko, boy. Kana marijuana tiko vakalalai mai lotu, rogoca, biuta vatolo. Vakatavako tiko mai lotu qo, biuta na vo ni dua na vakete ya, biuta laivi yani. O dabe tu nikua sa lave tiko ga e so na bilo, sa rauta me sa biu vakamalua na gunu bia. Baleta na cava, sega mai lomalagi era dau gunu bia. Ke o tiko nikua sa dau yalewa tiko ga, dau tagane, dadabe tiko nikua, valavala ca na macawa sa oti. Hei, siga cava o na qai veivutuni kina? Siga cava o na qai bula vakadodonu kina? Baleta na Gone Turaga o Jisu e cata na valavala ca. Qarava na Kalou, veivutuni rawa ni sa siga toka. Qo na nomu soqoni, vakauqeti keda na Kalou, biuta laivi na veika donu me biu laivi. Qo na kena mataka, qo na soqoni, meda sa na vakatara na vanua qo me cabocabo ni soro. Da mai viritaka laivi mada na veika vakavuna tu na waste time, vakavuna tu na mate, vakavuna tu na yaluma kei na taqaya. So vei keda ra lotu rerere tu ga, era curu mai na katuba ya. Sa rui katuba levu, so vei keda e rere tu ga. Baleta na cava? Sa caka tu ga na valavala ca. Lako tu ga mai nikua, qo na kena soqoni, sa via domo na Kalou nikua, full stop. Rauta mada na itovo ya, baleta na cava? Na lotu i Jisu, na lotu savasava. Qo sega ni lotu, sega ni nomu lotu, sega ni noqu lotu. Sega ni lotu nei nomu ta, sega ni nomu na. Qo na lotu ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ko na taukei ni soqosoqo lotu. Lotu savasava, meda muri koya, meda qarava na Kalou, meda raici koya vakamaleka. Ena mataka talei ni siga edaidai. Ka tu na kena vakadewa ya, se koya da tiko ga ena cere sa tu e matada. Turaga na marama, na cici qo sa voleka ni cava? Sa tiko ga e liu qori. Praise the Lord. Sa voleka sara ni cava? Ko kaya tiko na sabera, au sa via domo na Kalou rawa nikua, sa voleka ni cava? Qarauna tiko na mataqali cici o cici tiko kina. Kua na cici vakadinadina tiko. Kua na cici qai rai vakababa tiko. Kua na cici o rai lesu sara tiko e muri ya. Rai mai, rai mai. Kua na cici o yaloyalo tale tiko sara ya. Sega, e liu ya, rai tiko e liu ya. Jisu ka tekivu na lalo oqo. Kua na veiraiyaki tiko, kua na rai vakavarevareya, na vakamate, na vakadurumasimataki iko, na vakalailaitaki iko, na vakavuna mate kei na vakaloloma, madua kei na taqaya. Baleta na cava? Ni o rai vakavarevareya. Fix your eye on Jesus. Kena tikina Vola Tabu e tukuna ya. Yaga meda sa vulica rawa tiko na dina oqo ena mataka talei ni siga edai. Vakaleleka mada, kauti lesu mada ga 1984. Keitou mai cici na relay Suva. Erau mai cici vata i Ratu Suli Matanitabu, na Tui Namosi. Keirau qai winitaka, keitou winitaka na 4x1 relay. Vakasamataka tiko na vosa neitou coach, kaya vaqo, raica, dou sa cici tiko, dou qarauna tiko na baton tiko e lomamudou. Me kua ni dua e rai lesu vaqo qai tara na baton. Kua, dou rai tiko e liu, na liga me vati ga qo. Tou wini sega, vakacaqerataka lai RKS. Tou marautaka, lade tu me tou kaikaila, tou vakayakavi ni sega na vakayakavi vinaka duadua. Me tou na rawata na cici ya, ni tou veitalanoataka. Kua na rai sara qo, kua na rai sara qo. Tou tiko ya, ratou na marama ni ACS, ratou veivakarerei na cheer. Laivi ratou me vei kaikaila sara ya. Dou rai tiko ga, dou cici tiko ga, rai tiko e liu. Haleluya. Kaila vua na Turaga na siga edaidai. Siga tou marautaka na Kalou. Lako mai tuba, au hakataka na turaga ni Idia, Hindu, koya neitou coach, vakavinavinakataki koya na veivakayaloqaqataki ya. Rawa me tou bau kilai tiko na gone ni Macuata. Vakasosovi Jisu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kena icegu sara i ra. Au tara vakalekaleka na tikina ya, bera ni da gole tiko yani. Dua tiko na cocovi e tiko i mada, e tiko i liu, tiko i matada, ya na vuna da cici tiko kina, da vakauqeti. Sa noqu masu ni da na kakua ni veiraiyaki, da kua tale ga ni qito vakavereverea. Tiko na vavale ni qito, da mai qito. Yaga me da tauri Jisu me noda Turaga, noda iVakabula. Sa lade mai na matanitu ni Kalou, na ka bibi sara ga, ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Dou mada na vaemeni levu. Ya na ka e priority vei keda kece e dabe tiko nikua na four corners of this stadium. Ena loma ni valenilotu nikua. Yaga mo vulica rawa ko via cici na cici cere qo, na cici e veiliutaki na Karisito. Sa bibi mo tauri Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ni koya na ivakadei ni bula, koya sara tale ga na icavacava ni veika kece ga. Kena tikina e 2, ka vaka na kena icegu ra. Koya meda qaravi Jisu vakagumatua. Ko sa vakatekivuna na lala oqo, ena vakacavara tale ga o koya. Vakasoso mada vua na Turaga. Rogoca turaga na marama. Eda mai tiko dua na soqoni meda vakananuma ga ni koya e tekivuna na lala oqo. O koya e tekivuna mai na matanisiga ya, na karua ni siga ya, na katolu ni siga me yacova tiko mai nikua. Vanua da sa mai yacova, na Kalou a veikau mai. Na Gone Turaga o Jisu a veikau mai, veivakabulai mai, veisereki mai, veivakalougatataki, veivakauqeti, veimaroroi mai na gauna dredre. Na gauna ni vereverea, na gauna ni vakaveitalia, na gauna ni basika ya, na Gone Turaga o Jisu a veimaroroi mai. Turaga na marama, ya noqu masu ni da rai kea, ka da vakananuma na yaloda na siga ya, oqo na yabaki vinaka meda sa raici Jisu vakagumatua. Talatala, levu na ka e yaco tiko qo, fix your eye on the cross. Talatala, vakacava na ka ya, raici Jisu vakagumatua, boy. Dredre tiko na ka qo, raici Jisu vakagumatua. Ka qo e yaco tiko, laiva me yaco tiko, dodonu ga me yaco, raici Jisu tiko vakagumatua. Qo na yabaki ni raici koya, ka vei koya dabe yasamu, raici Jisu. Turaga na marama, noqu masu ni Kalou na vakalougatataki keda ena veiwasei qo. Vica tiko na ka e yalataka o koya. Na gauna eda cici vata kei koya, eda taubale vata mai kei koya. Levu na ka e vakarautaka o koya na Vola Tabu, dua tiko na bula tawamudu, o koya na vakadei ni ka kece ga da sa cava e lomalagi. Au via wasea mada ga vakaleleka e vica wale ga na dina bibi tiko, na isala dau vakarautaka o koya vei ira kece ga era ciqomi Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula. Kerea ni da wilika tiko mada ga mai ena mataka talei ni siga edaidai. Noqu masu na Kalou na vakalougatataki keda. Kena imatai tiko ya, wilika mada mai cake, dua, rua, tolu. Era ni vakadua tale vakaukauwa vakalailai. Hallelujah. Praise the Lord. Na sala se sega ni ca rawarawa. Turaga na marama, levu na sala ra ni odataka i Suva, i vuravura. Ko rawa ni oti ga sa ca yani. Dua na sala e vakarautaka tiko na Mesaia, na Karisito, na nomu iVakabula. Se koya na sala ya sega ni ca rawarawa. Noqu masu na Kalou na vakalougatataki keda ena siga edaidai. Se na kena vakadewa valagi, uncorruptible crown. Turaga na marama, na nomu ya, na noqu. Kevaka daru maroroya na daru veiwekani vata kei Jisu, me daru raici koya toka na veigauna, na veigauna, na veigauna kece ga. Matai ni Korinica 9, na tikina e 25. Cava e kaya na vosa ni Kalou na mataka talei ni siga edaidai? Au wilika mada vei keda na mataka talei nikua. Tikina 24. Dou sa sega beka ni kila ni ra sa cici kece na cere ko ira sa ciciva na cere? Ko ira kece ga era sa ciciva tiko na cere. Ia sa dua bau ga cavuta kece, dua bau ga. A dua bau ga sa tauca na cere. Kena tikina e 25. Mo dou cici vaka kina oi kemudou tale ga e World Harvest Centre. Praise the Lord. Ia ko koya yadua sa via gumatua me ia tiko vakamalua na ka kece ga. Ia era sa kitaka na ka oqori, sa nodra e dua na isala sa ca rawarawa. Ia ko i keda, dua, rua, tolu, ia ko i keda. Ia ko i keda me dua ko sa sega ni ca rawarawa. Turaga na marama, Ena talei ni cici vakadodonu. Ena talei ni cici da muria na kena lawa, na kena itovo, na kena bula. Ena noqu masu ena siga edaidai ni vakaloqaqataki keda na Turaga, sa da mai ciciva tiko na cere, da bula na kena itovo, da bula na kena bula. Da qarava na Kalou vakayalo vakadina, focus na matada i Kalivari. Baleta ni o koya e vakavuna, ni koya tale ga tinia na ilakolako oqo. Karua tiko ni sala eda na lako curuma ena mataka ni siga edaidai. Wilika tai caka dua, rua, tolu. Na isala ni yalododonu. Turaga na marama, oqo na rawa ni nomu, na rawa ni noqu ena mataka talei ni siga edaidai. Dua na isala vinaka ya, kevaka eda bula ena valenibula vakalou, sega ni vakavereverea se vakaveitalia na bula eda bula kina. Kena tiki ni Vola Tabu, matai ni Korinica 9, ena tikina e 15, tikina e 25. Kena mai, karua ni Timoci, wase 4, ena tikina e 8. Wilika mada na karua ni Timoci wase 4, tikina e 8. Ni sa vakarau tu meu liviraki ka noqu yaca ya, ka sa voleka na siga ni noqu toki yani. Tikina e 7. Au sa vala oti ena vala vinaka, au sa civa oti na cere, au sa taura matua na ivakavuvuli dina. Tikina e 8. E muri, sa maroroi me nodra na isala vakaturaga ni yalododonu. Praise the Lord. O koya ena solia mai vei au. Hallelujah. Na Turaga, o koya sa Turaga, ko sa Turaga levu, sa dodonu, sa dodonu, ena siga koya, ia, ena sega vei au duadua ga, vei ira kece ga era sa vinakata na nona rairai mai. Vei ira kece ga era cici vata kei Jisu vakadodonu, vei ira kece ga era raici Jisu na nodra ilakolako ena nodra na isala ya, isala vakaturaga, na isala vakalomalagi, ena mataka talei ni siga edaidai. Vakasausau mada vua na Kalou. Katolu tiko ni sala ena noda, ena gauna eda cava kina vua na Kalou. Na wilika mada na kena katolu. Ena mataka ni siga edaidai, da lako mada na kena katolu. Ena mataka talei ni siga nikua. Noqu masu ni Kalou na vakalougatataki keda. The crown of glory. Matai ni Pita wase 5, kena tikina e 4. Sai koya na isala. Sa sala vakaiukuuku me noda ena mataka talei ni siga edaidai. Cala beka o tiko cake ya. Praise the Lord. Vakasausau vua na Turaga. Na isala vakaiukuuku. Karua, matai ni Pita wase 5, kena tikina e 4. Noqu masu ni Kalou na vakalougatataki keda. Qo na ka e volai kina. Ia ni sa rairai mai na ivakatawa levu, dou sa rawata kina na isala vakaiukuuku ena sega ni malai rawa. Vakasausau mada vua na Turaga. O na sala vakaiukuuku, na sala serau ya, ena nodaru, na nomu, na noqu. Kevaka daru maroroya na nodaru veiwekani vata kei koya, kevaka daru cici vakadodonu na kena icicici vinakata lomalagi, daru bula na kena bula, na Kalou na vakalougatataki keda ena siga edaidai. Na kena ikalima, a crown of rejoicing, na isala ni reki. Hallelujah. Veivuke na Kalou vei keda na mataka talei ni siga edaidai. Dua tiko na isala ya, rawa ni o daramaka, na rawa ni nomu, ena mataka talei ni siga edaidai. Kevaka mo dou digitaka, mo dou vakalesu yalo ena matanitu ni Kalou. Vakasausau mada vua na Turaga. Sala ni reki sa nodra tu ga era dau vakalesu yalo ena mataka talei ni siga edaidai. Au rai ena soko matau, na soko mawi, ka ra dadabe tu nikua na drau vakadrau, na turaga marama, yalo katakata era dau tukuni Jisu. Era dau vunautaka na kosipeli mai na day one me yacova tiko edaidai. Ya na ka e maroroi keda mai, na ka e kauti keda mai, na ka e vakaloqaqataki keda mai, ka e vakavuna tiko mai na buka waqa ni Yalo Tabu. Se koya eda sega ni qamugusu, sega vakadua ni sogo na gusuda, eda kauwai na kena vakalesui na yalo, me vaka na vunau a se tiko na mataka edaidai, kena vakatawai na saqa, kena vakasaqarai na saqa e vuqa, kena vakadewa na mataka lailai nikua. Na gauna ga sa oti kina na saqa, sa off na knob ni waiwai ya mai lomalagi. Gauna ga e oti kina na saqa, sa off tale ga na waiwai ya. Turaga na marama, da vakatara mada me drodro tiko na ilumu ena loma ni vale oqo ena siga ni mataka. Vakasausau mada vua na Turaga. Da vakatara mada meda cakava tiko na cakacaka eda kacivi kina. Veivakilaitaki Jisu vei ira sa bera vakadua mera kilai Jisu me nodra Turaga ka nodra iVakabula ena mataka talei ni siga edaidai. Sala ni reki, ya na nodra tu ga era dau yalodina na kena vunautaki na kosipeli ena mataka talei ni siga edaidai. The crown of rejoicing ena mataka nikua. Macawa sa oti, lako tiko na tou veisiko mai Wailoku, curumi kece na veikorokoro e vaya, vakavinavinakataki na ka e cakava na Kalou ena loma ni macawa ya, vakabulai na yalo, sikovi o ira gadrevi mera sikovi. Tuberi era vakaloqaqataki, papitaiso e vuqa, vakavinavinakataki na Kalou na yalo kama, na yalo kavoro. Vakarorogo tiko mai nikua mai Wailoku na soqoni oqo, na Kalou e lomani kemudou, na Kalou e kauwaitaka na yalomudou. Veivutuni ni se bera tiko ni soli na bula, ciqomi Jisu me noda Turaga, noda iVakabula. Macawa na noa sa oti, keitou tiko na ulunivanua mai Colo i Suva, lako tiko na kena vunautaki na kosipeli. Vakasausau mada vei iratou na ministry team, vakasausau mada vei iratou. Ratou tiko qo i loma, ratou dadabe toka qori. Yalo katakata, yalo vakatagane, sega ni soro, sega ni suka, na vunutaka na Kalou, na vunutaka na vosa vinaka, na kosipeli, Gone Turaga o Jisu, loma ni koro mai Colo-i-Suva, talei na ka e cakava na Turaga. Vakasamataka levu, se dua na tukuni yalo mai Koyo, macawa sa oti, na veivakalougatataki, macawa rua sa oti. Lako tiko na vanua na bogi ya, sa vosa vei au na Kalou, niu raica vakayaloyalo e rua na veiwatini, rau dadabe toka na soqo matau, na teveli, na drau teveli kana. Se macala na cava e yaco, kacivi rau tiko na bogi ya, au na wawa ena vica na miniti qo, drau siro mai. Dua tale ga tiko na soqo mawi, drau vakayakavi toka nikua, qo na ka dratou kania tiko, dou veivutuni rawa, au via kacivi kemudou, via masulaki kemudou. Qo rogoca tiko na talanoa ni sa oti ni vakarautaki. Rogoca, dua vei iratou na turaga ya, eratou lomaqa, ra sega ni vakaio vua na Turaga, sa caka na kena veibulu na macawa sa oti. Vakasausau mada vua na Turaga. Sa rui vakadomobula ni talaidredre na ka sa kaya tiko na Kalou. Sa curu yani eso na dauvunau, sa curu yani, rogoca, qori na tukutuku mai lomalagi. That's a message from heaven. Kakua ni vakatiloutaka. Lako, da duri yani, da kauta na kosipeli savasava i vuravura kece ga e yali tu. It's about time we come from our sleep, from our slumber. Meda sa cici yani, baleta e dua tiko na isala ya, na isala ni reki, ena nodra kece ga i World Harvest Centre, o ira kece era dau tukuni Jisu. Sega ni nodra ra lewe ni lotu CMF, se lotu AG, se lotu Wesele, nodra tiko ga era dau cavu kalawa kei na vunutaki na kosipeli ki na vuravura kece ga. Ko sa yadra tiko, vakasausau mada vua na Kalou na mataka talei ni siga nidai. Vo tiko ga e vica na isala, wasea mada vei keda na mataka talei ni siga nidai. Kena ikalima tiko na isala, dua tiko ga na crown of glory, sala vakaiukuuku, sala ni reki, kena icavacava, the crown of life, na isala ni bula. Ena nodra tiko o ira kece ga era vosota na gauna dredre era dau lako curuma ena mataka talei ni siga nidai. Veivuke na Kalou ena noda soqoni oqo na mataka nikua. Au vakabauta tiko, ena yaga meda na kila, ena lakolako da lako tiko oqo, ena yaco na gauna ena lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu. Ya na noda focus, na ka levu noda mai lotu, meda ciqomi Jisu me noda Turaga, noda iVakabula. E dua tiko na siga oqo sa na voqa na davui, na voqa ni davui ya. Na sega ni mai kauta e dua na matalotu, sega ni kauta tale ga e dua na valenilotu. Me kauti ira ga era ciqomi Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula. Sa rui bibi na soqoni oqo. Ko sa qai dabe vakadua, se bera ni veiwekani vata kei Jisu, oqo na nomu soqoni. Ko vakarorogo tiko mai, vakaveitalia tiko, bosoka vata tiko na ivalavala ca. It's about time to say no to the devil. Say yes to the Holy Spirit. Taura Jisu, boy, takina, ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Sauma mada vua na Turaga. E dua dabe tiko e yasamu qori, sureta me tiko mai, qo nomu soqoni. Turaga na marama, da taura Jisu rawa ni sa siga toka. Soli rawa vua na bula, baleta o koya na taukei ni bula. O raica tiko na iotioti ni sala, na isala ni bula. E rua na tiki ni Vola Tabu e tiko, au na vinakata meu cavuta mada ga ni, karua ni Korinica 5 tikina e 10. Haleluya. Na yaco na gauna eda na tu kece na tamata ena mataveilewai i Karisito, the judgment seat of Christ. Eda na veilewaitaki, oti ya sa qai soli na icocovi. Haleluya. Sauma mada vua na Turaga. Yaga mo sa na kila rawa tiko nikua. Dua tiko na veilewai, nodra veilewai na tamata vakabulai, nomu veilewai, noqu veilewai. Haleluya. So vei keda dadabe tu nikua ra kati taukuku mai lomalagi, ra sega nodra isala. Ra marautaka wale ga na ciqomi Jisu, sega ni dua na ka o cakava i loma ya. Au via domo ni Kalou rawa nikua, vakavinavinakataka ni rogoca tiko na voqa ni domo oqo. Au vakauqeti tiko, se dua na gauna mo sa marau nomu veiwekani, oqo na kena gauna. Baleta na cava? E dua na veilewai tale ga e lako tiko mai. Noda veilewai na tamata vakabulai. Ena Vakatakila na kena wase 20, lako sobu ira ya. Kena icegu tale ira ya, kena vakadewa tiko ya, the great white throne judgment. Nodra veilewai na tamata se bera ni ciqomi Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula. Kaya na kena vakadewa ya, na kautani lomalagi, ena kautani vuravura, vei au na kena vakadewa, ena caka beka e dua na maliwa lala ya. Baleta na cava, talatala? Vakatabui e dua na tamata valavala ca lai veilewai lomalagi. Baleta lomalagi na tamata, vanua ni tamata yalododonu. Vakasausau mada vua na Gone Turaga o Jisu. Ena vuna e kau sobu mai na veilewai ya, oti ga me raica Jisu ni dabe tiko, sa na qai dina Filipai kena wase 2, na yaco na vakadewa ya, na yaco na tekiduru na duru kece ga, me ra vakatusa na yame kece ga ni sa i Jisu duadua ga, me ra mai raica ga, oi, koya bagi qo. E dodonu me qaravi e Suva. Ko qo e dodonu me vakaliuci e Tovata kei Kalabu. Ko qo me vakaturagataki vuravura. Au a guilecava, au a dokadoka, au lako ga noqu tuvatuva, au calata. Isa, sa lai taqea sa bera. Me da lai raica ga da cuva. Sa lako tale na automatic walk ki na drano buka waqa me eli. Nodra ivotavota kece ga ra cala Jisu na vuravura oqo. Ei, sega ni nomu ya. Ena vuna o tiko na soqoni oqo mo raici Jisu. Sa na vakaloloma sara ke o tiko na soqoni oqo, calata na koro ya. Calata na voqa ni davui. Sa dua sara na lotu rairai ca vakaduka i sulu ya. Ke voqa na davui ni mataka, o dabe tiko mai kei na vunivo oqori, kei na tarausese balavu rairai oqori, kei na kote oqori, calata na kaci ya. Au sa noqu masu da na vakadinadinataka noda veiwekani. Taura Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Maroroya nomu veiwekani vata kei koya. Vakadinadinataka nomu qarava na Turaga o Jisu Karisito na gauna sega ni dua e raici iko kina. Hallelujah. Kaila, kaila mada. Praise the name of Jesus. Qo sa kena gauna meda veitalanoa vakadodonu e loma ni vale. Kalou e lomani iko, na Kalou e kauwaitaka na yalomu. Kalou e cata tiko ga na vavalibula o cakava tiko, veicoqacoqa ena kakana na iVola Tabu. E dua na gauna da valavala ca tiko mai, mai vuni tiko i loma oqo. Kalou e cata ni valavala ca. Sa via kaya tiko o koya nikua, raici au mai. Raici Jisu. Hallelujah. Kaya tiko o Paula ena lesoni soli. Na ka au cakava nikua meda soli vakalevu, baleta o koya e cakava, na Mesaia. Keda la ga meda sa soli vakalevu. Turaga, na marama, na mataka talei ni siga nidai. Noqu masu ni da raici Jisu vakamaleka nikua. Guilecava na ka yaco tiko, guilecava na ka caka tiko. Sa qai dabe vakadua tiko nikua na soqoni qo. Au marautaka ni o dabe tiko nikua, na Kalou e kau tiko mai. Na Kalou e lomani iko, taciqu, ganequ, veisau rawa, veivutuni rawa. Ena mataka talei ni siga nidai. Vosa ga vakaleleka. Bera ni qai vakacavara tiko ena mataka talei ni siga nidai. Dou vakarau tiko mai na matere. Ena mataka talei nikua. Praise the name of Jesus. Vica na ka e yalataka tiko o koya. Ni da raici koya vagumatua. Na noqu masu ni Kalou na vakalougatataki keda ena mataka talei ni siga nidai. Au lade mada ga ena vakadua oqo na Joni, Josua kena wase 3. Dau vakavinavinakataka na gauna sa ra mai vakarau tu mera duri kea na Isireli, sa vakarau mai takosovi na Joritani. Sa ra mai duri tu, sa tu na Joritani, meca sa tu i muri. Sa qai vosa na Kalou na ka me vakayacori. Qo na order, Josua. Me laveti mada ga i mada na kato ni veiyalayalati, dou qai muri na Isireli. Ya na order. Vakavinavinakataki na lesoni qo. Ena tikina 11, talei vei au na ka kaya tiko na tikina Vola Tabu qo. O na dabe mada kea veivuke na Turaga. Ni sa gauna ga sa laveti cake na kato, dou qai biuta na nomudou veitikina. Dou qai focus ena ka vakatokai na kato ni veiyalayalati. Rai vakadodonu kea. Dou kua ni raica na ua. Dou kua ni raica na waitui. Sa kaya na matanitu namba rua, it cannot be done. Sa kaya tiko na matanitu namba dua, it can be done. Sa kaya tiko na matanitu namba rua, sa sega ni rawa. Sa vosa tiko na marine mai Sina gauna ya, takoso na kaci na crocodile, kaci na qio. Sa kaya tiko lomalagi, dou takoso, dou takoso. Raica na kato ni veiyalayalati. Kau tu mai nikua na message qo, via kaya tiko na vuniyalomu, takina. Na qo na kena yabaki meda sa raica na kato ni veiyalayalati. Weekend vinaka meda raici Jisu. Macawa vinaka ni da raici Jisu. Bera tiko na Penitiko. Yaga meda sa raici koya mada ga na Mesaia, na Karisito, na iVakabula. Ena macawa kakua ni raica na veika kece ga. Sa ra kaila mai sa na qo, sa ra complain mai sa na ya. Kaya tiko o Josua, hey, raica na kato, raica na kato. Fix your eye on the ark, fix your eye on the ark. Kaya na kena vakadewa, sa qai talairawarawa na ua, kalobi sobu, kalobi cake, bulia e dua na super highway, na vanua sega kina highway. Vakasausau mada vua na Turaga. Na Kalou ena cakava na highway na macawa oqo. Na Kalou ena dolava na katuba veikoko. Na Kalou ena cakava na ka sa bera ni yaco vakadua, kevaka o vakavulica. Kevaka o digitaka, ke o cakava dua na vakatulewa ni oti na soqoni oqo, sa rauta mada raica tiko na veika kece ga oqo, au sa na raica na Gone Turaga o Jisu. Kaikaila o Isireli. Kaikaila na vuravura, na Isireli gauna ya, sa takoso na vanua mamaca. Era sa takoso na luve i Isireli ka yaco na vanua sa yalataki. Sa declare-taka tu nikua ni drau na takoso vakaveiwatini. Lima na veiwatini o dadabe tu nikua, na gauna dredre dou lako curuma, dou sa mai soqoni tale toka nikua. Dua na vale dabe tu nikua qo, drau tu drau soqoni, drau sa plan tiko, drau gole mada ga vei lotu, da rogoca na ka e vunutaki. Vakavinavinakataka drau dabe tiko nikua. Vanua dodonu drau dabe tiko kina. Maroroya na vosa ni Kalou qo, drau lesu, drau veivosoti, drau vakatusai, drau lomana na Kalou, sega ni wali leqa na veisere. Qori kuri ni leqa, kuri ni mate, kuri ni vakaloloma. Kaila vua na Turaga. Praise the Lord. Drau veilomani, drau vakatusai, drau veivosoti. Raica na Kalou me tokoya tekivuna na vuvale qori. Na mataka talei ni siga nidai. Dua tiko nikua, tauvi iko tiko na mate ni daliga, mosi tiko na daliga matau. Sa mai dadabe tiko nikua. Na Kalou na vakabulai iko ena siga nidai. Praise the name of Jesus. Ciqoma tiko na ivakabulai. Na Gone Turaga o Jisu, yawa na isulu dadaramaka. Koya tiko na soqoni qo. Koya e voleka. Qo na nona soqoni. Koya tiko qo na siga nidai. Noqu masu na Kalou na tara na daligamu, na vakabulai iko na Kalou. Amen. Biuta mada na ligamu, daligamu. Turaga, au sa declare-taka na healing. Au cudruva, saqata na mate ni daliga, spirit of deaf and dumb. Rebuke you in the name of Jesus Christ. Sereki, bula ena yaca i Jisu. E yavalata na lomamu, vakavinavinakataka na Kalou. E rua na mate ni uto, dabe tiko, dua dabe tiko na ruku, dua na mate ni uto. Ke o gadreva mo qai tuberi, qai gole i muri, macawa lako mai. Na Kalou na vakabulai iko na siga nidai. Kakua ni rere, kakua ni madua. Kakua ni rere, kakua ni madua. Au vosa tale, kakua ni rere, kakua ni madua. Sa lako tiko na vosa mai vuniwai ni sa tiko na mate ya. Au lako tiko nikua meu declare-taka dua na news. Na good news na mataka nikua, rogoca. O Jisu e tiko qo na soqoni qo. Koya e kila na ka lako curuma. Koya e kila. Masu mada nikua. Turaga, au cudruva na spirit ya, Turaga. Spirit of death and hell. Ena right valve, Turaga, ni uto ya, na blockage e tiko ya, tadola ena yaca i Jisu. Come on, say amen from this side. Amen. Kalou me vakalougatataki keda na siga nikua. Noqu masu ni Turaga na vakalougatataki. Dua na marama tiko nikua, na yacana o Naomi, o sega ni kila o lako mai vei. Kila ni tiko na soqoni qo, Naomi, rogoca qo, kakua ni cakava dua na vakatulewa lialia. Na Kalou na vakabulai iko, na Kalou na sereki iko, na Kalou na vakaloqaqataki iko. Taura Jisu lewa, Nau, ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula, na mataka talei ni siga edaidai. O, me vakavinavinakataki na Kalou. Marautaka tiko na revival vakayacori tiko mai Ono-i-Lau. Dabe tiko talatala mai Ono. Lako toka na veitobu dramuci na macawa sa oti. Talei na tobu ya, na tobu drokadroka, na tobu rere vinaka duadua mai Ono-i-Lau. Lako toka ni papitaiso, lako toka na vunautaki na vanua ya. Rogoca tiko oti ga qo sa lai tiko na valenilotu. Da vakavinavinakataka. Sa sega na nodrau iulubale kai Ono. Kai Lavo na Turaga. Tu na kai Ono mai MC tiko nikua. Vakavinavinakataka nikua na bula o Ono. Ko dabe tiko nikua, vakarorogo tiko mai na wekaqu mai Ono-i-Lau. Na Kalou lomani kemuni, na Kalou na sereki kemuni. You need Jesus more than ever. You have to be changed. Veivutuni ga na valavala ca. Lako mai na yasana o Tailevu, dabe tiko nikua, lave dei cake na ligamu. Na Kalou na vakabulai kemuni. Na Kalou na vakaloqaqataki kemuni. Me serauni kemuni Jiova, me vakalougatataki kemuni na Turaga. Digitaka me da raici Jisu, me tokoya, kauta mai na bula ena mataka talei ni siga edaidai. Au sa lai vei na matasere rairai vinaka qo. Praise the Lord. Au vinakata me tou sa rogo eso na ka e sana ya. Dou kami mai, dou kami mai. Sa rui berabera tale vei au na dou cabe. Sa la mai qori sa 10 na ka lako tiko i cake. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Filipai. Hallelujah. Rogoca mada ka kaya na qase qo. Filipai na kena wase. Kena wase 3 na tikina e 7. Ia na Ia na veika kau sa taleitaka, sa vaka me sa yali vakadua vei au, me sa noqu ga kina Karisito. Na kaukauwa nona sa via raici Jisu noqu yaca. Ko na dau vakacacana na lotu. Boy, e vala toso na ka, tolo, tolo, mai. Hallelujah. Nona gauna me sa dau vakacacana na lotu, e na vatagedegede i cewa. Vatagedegede i cewa duadua ni vakacaca lotu, noqu yaca. Hallelujah. Sega tale ni dua. Ko na turaga qo e yarataka na tamata e valeniveivesu, na kena itovo ca kece. Na gauna sa mai sota kina kei Jisu na gaunisala ya mai Tamasiko. Sa tarai koya tu o Akaripa. Kaya vaqo o koya, King Agrippa, because of that heavenly vision, I'll never ever change my mind. Na sota ya, na veikilai ya, au na sega vakadua ni tovo ca meu na lesu tale i vuravura. Au na guilecava na ka kece ga i vuravura, au sa na digitaka meu na raici koya me yacova na noqu mate. Sega ni kila na cava na nomu tuvatuva edai. Au sa mai lotu nikua, na kena vica na drau tale mai lotu. Sa backslide tiko ga. Sa vei keda dadabe tiko nikua, sa kavica ni nomu mai tiko. Sa lako tiko ga na itovo ca ya. Sa via domoni Kalou rawa nikua. Qo sa na kena gauna meda sa cakava dua na vakatulewa. Au sa kaya vaqo, au sa na muri Jisu. Noqu yaca e kaya vaqo. Kena icegu i ra e kaya tale vaqo, dua ga na ka au sa segata kina. One thing that I desire. Au sa na guilecava na ka sa sivi, 2023. Au sa kakavaki. Au tadolova na veika vinaka, na veika cecere, na veika talei, na veika saulevu. Ukuuku i Jiova, na serau i Jiova sa tu e mataqu. Rai mai, rai mai, rai mai, rai mai. Koya e dua ga na ka e gadreva na turaga oqo, Paula. Sai koya, meu kilai koya. Kei na nona tucake tale mai na mate. Meu guilecava na ka sa sivi. Meu sa raici koya mada ga, kena icegu i ra. Meu sa kakavaki. Praise the Lord. Lako sara meu ladeva qo. Praise the Lord. Sa toso tiko ga i liu, se vakacava na mate ni uto, se vakacava na mate taka, se vakacava na tubu ni dra, se vakacava na veicalati, sega ni saumi tiko na bili. Sa sega ni qai tarovi au. Au sa vinakata meu sa rai ga vei Jisu. Koya e tekivuna na lala oqo, ena tinia, ena sauma tale ga na noda vakabauta. Ke sa yadra tiko, sau, sau, sau. Praise the Lord. Hallelujah. Levu ga na Kalou na siga nidai. Au toso wale ga liu, dou vakarorogo mai, vakarorogo na sere vinaka duadua. Praise the Lord. Raica, kua ni qai vakabalavu tale, sa lako tiko na ka qo, ko sa bera ni ciqomi Jisu, siro sobu vakamalua tiko mai. Qo daru mai soqoni, daru mai masu, qo na datou soqoni. Ke vinakata vakaloqaqataki, ke vinakata masulaki, sa siro sobu tiko. Oti, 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 qo. Kaya tale na qase o Tevita, e dua na tui. Ko na tui, tu vua na veika kece ga, sinai. Veika kece ga, e kilai tani kina, gadreva e dua na tamata, sinai tu vua na tui qo. Ena Same 27, ena tikina e 3. Kaya vaqo o koya na turaga gone, wasea na nona loma, na nona gagadre. One thing that I desire is to be in the house of God. Au meu tiko ga na serau ya. Ei. Ia, nona tagi e dua na tui. E vica na ka o gadreva tiko, e vica na ka o taleitaka tiko, e vica tale na ka o gadreva tiko. Ko qo e dua ga na ka e taleitaka. Koya me tiko i kea, me ra cava, me ra dau raica tiko koya na serau ni Kalou. Raica tiko koya na veilumuti ni Kalou. Ia ga na vanua e kune kina na bula kei na kalougata kei na vuavuai kei na breakthrough, nona veiqaravi se koya na serau ni Kalou. Rai mai, sega rawa ni calata Jisu na soqoni. Sega rawa. Sega rawa ni mai lotu tiko ga, sega. Yaga me caka duru vakatulewa, taciqu. Soli na bula vei Jisu. Ko sa suka e muri, o tiko na soqoni qo. Qo na nomu soqoni na wekaqu. Mai. Daru dro vei Jisu. Lako mada na sere qo, na yaca. Au talei vei au na rogo sere. Na yaca. Rui tale. Lako mai kemu kila na sere. Kila sere. Na yacamuni. Yes, Lord. That's our desire. Dina ka dei na yacamuni, Jisu. Le tini tiko nikua, dodonu mo dou duri ke. Dou rogoca tiko na vunau. A lako tiko so na itovo, a sega ni vakalou. Ei, boy, sega ni dua na ka e bera, taciqu. Sega ni dua na ka. Sega. Sa bera ni voqa na davui. Gauna qo ga na daru veitalanoa, daru veivakayaloqaqataki, daru veimasulaki. Dre mo masulaki, mai, mai suru mai ra, kua ni vata de. Mai. Praise the name of Jesus. Na yacamuni. Laga tale, laga tale na yaca. Io. Sega tale ni dua na yaca cecere. Viti kei vuravura. O Jisu duadua ga cecere mai na vereverea, na veicalati kei na mate. Mai, mai, sister, gole mai, na Kalou na vakalougatataki. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Na yacamuni Jisu. Bera vakadua ni ciqomi Jisu, mai, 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 mai. Au sureti iko, au sureti kedaru. Mai. Tutu vakarau na donu veiqaravi. Mai cake, vinaka vakalevu taciqu, vinaka vakalevu nau. Vinaka vakalevu boy. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Lako mai vei Jisu, lako mai vei koya, lako mai vua. Vinaka e. Io, io. Mai taciqu, mai boy, mai. Vinaka vakalevu, na Kalou ena lomani iko, na Kalou ena vakalougatataki iko. Vinaka vakalevu lewa, mai vei Jisu. Dua tiko na ruqo. Rogoca qo. Nomu kidney na sa gawi, sa leqa tiko, dabe tiko na soqoni qo. Kalou vinakata me vakabulai iko. Tucake mai, kua ni rere, masulaka. Kalou na vakabulai iko na siga edaidai. Mai, mai na taciqu, sister, takena, mai. Vakila tiko na mate ya, na kidney, sa tiko na keresai. Kalou vinakata me sereki. Mai, kua ni rere, kakua ni madua. Mai, mai. Toso na kaci qo. Mai, mai cake, vinaka vakalevu na siro mai, vinaka vakalevu. Kalou na vakalougatataki iko. Boy, mai. Cici mai, boy. Yes, yes, yes. Oh, woo. Da. Mai now, mai, mai. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mai, mai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu Jisu. Mai. Hvala. Mai tu na qase. Mai tu na qase. Tu na qase. Lewa. Sara qo. Na tala John mai. Sara qo. Haleluya. Mai tu na qase, tu gole mai. Vinaka vakalevu, mai. Vinaka vakalevu Jisu. Praise the name of Jesus. Mai boy, mai, cici mai vei koya. Mai lewa. Naka. Oti qo vica na miniti. A voleka tiko na 12. A oti na 12 ya. Kalou na vakalougatataki keda. Mai na wekaqu, praise the name of Jesus. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki. Mai da veimasulaka mada mai na qase. Dou gole ga mai na qase, dou veitabaki mada ga mai. So tiko a dreva tiko na veivakabulai ni Kalou. Na tiko loma nikua sara mai talarova na Turaga ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu Tamaqu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Praise the name of Jesus. Ke o dabe tiko nikua, mai tiko na soqoni qo, lako tiko na veimasulaki ya. Praise the name of Jesus. Sa qai matai nomu tiko na soqoni qo, lako tiko na veimasulaki. Rai mai vei talatala. Sa qai matai nomu tiko na soqoni qo. Rai mai, rai mai, rai mai. Sa bera vakadua ni ciqoma Jisu, sa qai mai duri nikua, talatala, au sa vinakata meu sa cakava na vakatulewa nikua. Na oti ga na masu oqo, na Kalou na solia e dua na vakacegu ena vuna e yalomu. Na Kalou na vakalougatataki iko, na Kalou na sereki iko vakaidina vakayalo. Na oti ga au na qai kerei iko mo cavuka logo vakalekaleka ena soqo mawi. Praise the Lord. Amen. Oti ya sa qai lako tiko na veimasulaki na siga. Masu vata mada kei au. Ke o dabe tu nikua sa bera ni ciqomi Jisu. Vakamuri au mada na masu oqo. Masu sara mai na vuna e yalomu sara i bulu. Vakamurimuri au. Turaga Jisu, vinaka vakalevu nomuni vosa vei au. Vinaka vakalevu nomuni kauwaitaka na yaloqu. Vinaka vakalevu nomuni nanumi au. Au vakadinadinataka ena vuqa na gauna au lako sese vakavuqa. Au lako tani mai na nomuni serau. Au raica na noqu dredre. Au raica na veika au lako curuma. Ena mataka nikua, sa matata vei au na domomuni. Ni sa vosa vei au ena siga nikua, au sa digitaka meu raici kemuni. Au vakadinadinataka, cavuta cake, au vakadinadinataka na tamata ivalavala ca. Au bobula kina ivalavala ca. Au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sureti kemuni me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Emeni. Turaga, ni vakalougatataka na nodra bula e vica era tiko rawa na soqo qo, ra tale rawa ra mai duri nomuni serau. Me ra cakava na vakatulewa ya, Turaga, sa noqu masu ni vakalougatataki ira, sereka na vakacegu ena vuna e yalodra. Me ra sa raica na veigauna vinaka e Jiova ena veigauna, na veigauna kece ga. Ke o sa qai matai ni cavuta na masu ya, duri toka qori kena vo, ni toso ga mai vakaleleka na soqo mawi. Gole ga na soqo, gole ga na soqo mawi, sa na qo. Praise the Lord. Ke sa qai matai vakadua nomu cavuta na masu ya. Praise the Lord. Dua tiko na serau ni Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Amen. Kua ni madua, gole ga mai na soqo mawi. Mai, mai, soqo. Praise the Lord. Dua tiko. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Vakavinavinakataka na Kalou, vakasoso mada vua na Turaga. Mataka talei ni siga nikua. Right. Vei kemuni kece na wekaqu ni dabe tu nikua. Sa tiko ratou na dauniveiqaravi. Mai boy, gole mai sara qo. Gole mai sara qo. Taciqu. Mai sara qo boy. Gole mai sara qo. Gole mai sara qo. Rua le rua. Vakasoso vua na Kalou, vakalougatataka na Turaga. Era tiko qo, rogoca, era gadreva tiko na veivakabulai ni Kalou. Praise the name of Jesus. Amen. Na Kalou ena vakabulai kemuni ena siga edaidai, na Kalou na sereki kemuni. Mai mada na qase, dou curu mada ga mai loma na qase. Veitabaki mada ga i keri, sa na oti qo sa da na masu vata. Tabaka mada ga mai dua se rua. Na vale, vakalougatataki kemudou na Turaga. Vakalougatataki kemudou na Turaga. Sa tiko ratou na dauniveiqaravi tuba, ratou na veiqaravi tiko na mataka talei ni siga edaidai. Praise the name of Jesus. Masu mada, biuta na ligamu loma seremu. Biuta na ligamu seremu. Da vakabauta na Turaga. Mai liu, mai muri sara. Vura cava da dabe kina. Dola tiko na kaci qo, ke o vinakata o masulaki. Mate cava ga. Vakila ni vesuki iko tiko mai vale, na macawa sa oti, me da dabe totolo tu nikua na dua na soqoni. Dola tiko na gauna qo, solia ga e 1 na miniti qo, 2 na miniti. Gole mada ga mai, da mai masu vata. Praise the name of Jesus. Mai, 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 kua ni rere, kua ni madua. Dua tiko, dua tale tiko, madua tiko, qo na kena mataka. Mai, mai, mai. Na Kalou vinakata e vakabulai kedaru. Laga tale, laga tale. Oti, oti ga ni laga mai, qai sere qori. Praise the name of Jesus. Amen. Veimasulaki tu mada na qase, dou veimasulaki tu mada mai. Tabai kece ra dabe tiko qori. Praise the Lord. Mai tu qo i muri, liu qo. Mai sa na qo. So na qase lako mai sa na qo. So na qase qo lako mai sa na qo. Mai, dou veimasulaki mada ga i ke. Dou veimasulaki mada ga. Dodo ga, veitabai ga mada ga yani. Mai. Praise the name of Jesus. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni veiciqomi. Vinaka vakalevu. Mai, siro mai, gole mai ra, gole mai ra. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Kalou na vakalougatataki kemuni. Praise the name of Jesus. Vinaka vakalevu na veiciqomi vou, na veilomani vou. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu Tamaqu na tara vou. Vinaka vakalevu na mataka vou ni veiwekani vata kei kemuni. Divine healing in the name of Jesus. Io, lava tiko cake na ligamu, lava tiko cake na ligamu. Lava tiko cake na liga. Lava tiko na liga, cauravou, na turaga, na marama. Lava tiko cake na liga, sa tiko ratou na dauniveimasulaki. Praise the name of Jesus. Vinaka vakalevu Turaga, ni vakamarautaka na nomuni tamata. Vakalougatataki koya, ni vakalougatataki koya. Vinaka vakalevu na divine touch, vinaka vakalevu na divine healing. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni veisereki. Vinaka vakalevu nomuni veilumuti, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Praise the name of Jesus. Vinaka, vinaka vakalevu na talairawarawa. Vinaka vakalevu na talairawarawa. Vinaka vakalevu na veiciqomi vou Turaga. Vinaka vakalevu nomuni tataro vou. Vinaka vakalevu nomuni veilumuti vou. Vinaka vakalevu na veivakabulabulataki Jiova. Vinaka vakalevu na ka vou ni cakava na siga edaidai. Vakalougatataka nomuni tamata na siga levu nikua. Praise the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Io, laga na sere ya, da laga vei koya. Praise the name of Jesus. Io, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka. Vakabauta na Kalou, ciqoma na veivakabulai ni Turaga, ta kei na cauravou, na goneyalewa. Jisu. Thank you, Jesus. mada na sere ya, cavacava na kena laga. Sa Kalou tale tiko mada vua na Turaga. Bera na masu vata, tou veimasulaki tiko na qase ni lotu na siga edaidai. Vanua duri tu kina ciqoma. E veivakabulai na Kalou, sa raica koya na kidney ya sa adjust o koya. Na uto ya sa tevu me yavavala, block tiko na yasana matau sa tadola. Ciqoma ya taciqu, praise the name of Jesus. So lotu nikua ta sogo tiko na daliga, na Kalou sa vakabulai iko. Hallelujah. Rua dabe era mai duri tu qo, ra vakila tiko mai na nomu elbow, sa vaka mai mosi, vaka dredre nomu taubale. Na Kalou sa heal taka tiko. Na Kalou sa cakacaka tiko. Koya sa tara tiko ya. Kalou sa siriki. Dua tiko, e tauraki tiko mai na cancer. O siro tiko mai, sega bera ni kaciva, na Kalou sa na vakabulai iko. Kena sa tiko ni dra, rogoca qo Turaga, sa masu tamaqu na siga edaidai ni tara na nona immune system right now. In the name of Jesus, Lord, let your blood transfuse into her blood system now. And be delivered, be set free from that blood cancer in the name of Jesus. Spirit of death and hell, biuta, biuta, sereka na yago, sereka na yalo. Ena yaca i Jisu, vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinakataka na Kalou. Emeni. O, na mataka vinaka, na mataka vinaka. Sa yaco tiko na ivakabulai ni Kalou, sa yaco tiko. Na Kalou sa cakacaka tiko. Praise the name of Jesus. Raica ni dua na turaga e tiko nikua, siro tiko mai. Masulaka tiko na bisinisi, na ka dredre yaco tiko. Ei, taciqu, rogoca qo. Na vica na 24 hours ga tu qo, e rua na talevoni na taqiri. Na Kalou ena vakadeitaka, sa sivia nomu yalodina. Yaco tiko ga e vakatara na Kalou me tiko na soqoni qo. Vakarau raica na liga ni Kalou. Na Kalou na surprise taki iko na 24 na aua qo. Vaka tiko vakamalua, kua ni caka so na vakatulewa lialia. Na Kalou ena veivuke ena bisinisi qori, ena yaco tale na gauna vinaka i Jiova, ena takoso tale na Kalou. Dua na cauravou, dua na goneyalewa tiko nikua, drau, dua na cauravou, dua na goneyalewa. Lako dredre, drau curuma tiko nomudrau vuli, drau vuli tiko na university, drau mai duri tale tiko ga qo. Rogoca, sister, na Kalou ena dolava na katuba. Na ka dredre tiko qori, ena cakava na Kalou na cakacaka veivakurabuitaki. Digitaka mo raici koya, digitaka mo yadravi koya. Baleta ni o koya duadua ga na vu ni vuku, na vu ni tucake tale mai na mate. Praise the name of, otioti mada ga, otioti mada ga na sere. Praise the Lord. Vakarau mada masu vata, vakarau mada masu vata. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Laga tale vakadua, laga tale vakadua, laga tale vakadua. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Au tiko na veimasulaki ya, vinaka vakalevu na veimasulaki. Vinaka vakalevu. Lave cake na liga. Lave cake na ligada ruarua, liga matau, liga mawi. Laga na sere qo me nomu masu, nomu vakatutusa vua. Taucoko na liga, da laga vei koya. Mai muri, mai loma, mai cake. Tucake mada na serau ni Turaga. Lave cake na ligada. Me laveti koya, me raici koya, me vakalagilagiti koya. Laga mai na vu ni yaloda. Au na sega ni cuva. Io. Na Kalou tani. Se kina yau talei. Se kina yau talei. Yes, Lord. Yes, Lord. Jisu, au na dreva. Yacamuni. Masu vata mada ga na siga levu nikua, vanua duri tu kina, vakabauta na Kalou. Vakamurimuri na dana masu qo, masu da vakabauta, da vakabauta na vosa ni Kalou. Da vakabauta na cakacaka mana ni Kalou, na ka sa tekivuna o koya na sega ni vakacavara koso. Ena tomana na vakuria me yacova na gauna ni lesu tale mai. Sa cakacaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena veibula taucoko. Talairawarawa na macawa oqo mo raici koya. Vakanadakuya na veika dredre, kua ni raica na dredre ya. Raici Jisu ko sa tekivuna na nomudaru vakabauta. Ena vakacavara o koya ena veigauna, ena siga daru sa cava yani vei koya. Sa voleka sara tiki ni siga ya, daru masu vata mada, masu vata kei talatala ena vakabauta, masu kece, dua, rua, tolu. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni veisereki, vinaka vakalevu na nomuni veilumuti, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni veivakayaloqaqataki. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa digitaka na bula. Au kei na noqu vuvale, keitou na qarava na Kalou. Au kei na noqu bisinisi, keitou na vakaliuca na Kalou. Au kei ira na luvequ, keitou na masuta na Kalou. Ena siga edaidai, au digitaka na bula vinaka. Setani, rogoca vinaka. Cavuta i cake, Setani, rogoca vinaka. Na ka o nanuma baleti au na sega ni yaco. Au na luve ni Kalou. Au na tamata ni Kalou. Au a buli meu cia na Kalou. Au a buli meu qarava na Kalou. Ena yaco vei au na ka kaya na vosa ni Kalou. Ena yaco vei au na ka kaya na iVola Tabu. E yaco vei au na ka kaya na Kalou. Au na qaqa ena yaca i Jisu. Say yes, minute, cavuta mai cake, au sa bula ena yaca i Jisu. Au sa sereki ena yaca i Jisu. Au sa galala ena yaca i Jisu. Amen. Lord, plead the blood of Jesus every single person that is this morning from head to toe in the name of Jesus. Soak them in the blood. Seal them in the blood. Thank you, Lord, for that complete work on Mount Calvary. Turaga, ena dina na vunau keimami. Dikilataka na bula ena sala ni dra, na nave, na uto, na kidney. Mate cava ga Turaga, na mosi ni qurulasawa, mosi ni ulu, mosi ni daku, kensa ni sucu, kensa ni kato ni gone. Mate kece ga rogoca, tuba ena yaca i Jisu, sereki ena yaca i Jisu. Turaga, na vakalevu na veivakabulabulataki, na vakalevu na veisereki, na veivakayaloqaqataki, na vakalevu na nomuni cakacaka mana, Kalou na Yalo Tabu, mo ni vakacerecerei, mo ni vosa vinakataki. Me vakalagilagiti duadua ga na yacamuni, me rokovi duadua ga na yacamuni, keimami qarauna, me vakalesui na vakavinavinaka. Tamaqu, me nomuni, me nomuni, me nomuni duadua ga. Me kakua sara keimami, me keimami vu ni daku ni kauveilatai, kemuni laurai duadua ga. Jisu, neimami Turaga, yaca mo neimami vakabula dina, talei, uasivi, cecere duadua ga. Emeni, Jisu. Luluvu, kau duri e yasamu, sa mawi, sa matau, vakavinavinakataki koya. Vakalougatataki kemuni na Turaga, da sota tale Siga Tabu na macawa mai, me yaco vei kemuni na kakana vosa ni Kalou. Dua na sere, da tini tu vei keda na soqoni ena mataka talei ni siga edaidai.